Buenos días. Buenos días. Habla Mariana Lara Lozano de la ciudad Lerdo, Durango. Ah, qué lejos está eso. Mariana, ¿qué edad tienes? 11 años. Hablas muy clarito, ya como toda una señorita. Gracias. Te felicito. Mis abuelitos les mandan saludos, porque ellos todos los días escuchan su programa de radio. Oye, diles que muchas gracias, Mariana. Hablo para felicitar a mi hermano Rafael Lara Lozano, porque hoy es su cumpleaños. ¿Cuántos cumple? 10. Ah, está muy chiquillo. Para ti, para mí, él está muy chiquillo. También quería preguntarle que si me podía dedicar una canción para mi hermano de niños. ¿Cómo no? ¿Cuál te gustaría oír, Mariana? La que usted quiera. ¿Pero que sea de niños? Sí. Ándale, pues. Don Héctor, lo admiro mucho. Su bonita voz. Gracias, Mariana. Muchas gracias. De Ciudad Lerdo, Durango. ¡Hasta la próxima! Hasta la próxima. Eso. A ver, ¿quién sabe una canción infantil? ¿Tú, Urián Gato? Para los niños. El Piojo y la Pulga. Ándale. ¿Tú, Gotita? La risa de las vocales. La marcha. La marcha, no, es la risa. No. Es otra canción, no es la de Cricri. Ah, ¿no? No. La risa de las vocales. Otra, Rubí. La merienda. La merienda. María del Carmen. El chorrito. Tú, Argelia. El gato viudo. Ah, pues sí tenemos aquí variedad. A ver, va a ver si las alcanzamos a oír todas. A ver, empezamos con Gotita. A ver, ¿a dónde vas? Acá en el micrófono. Sí, hombre, nada más es una prueba. Sí, nada más. Para que no digan que no sabemos canciones infantiles en este programa. A ver, el palacio del rey número 9, se engalana. Una linda reunión. Las vocales son invitadas de honor. Y entre cuentos, chistes blancos y uno que otro de color, pa' que vean sus invitados que hoy están de buen humor. Y así se ríe la ja, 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 ja. Y así se ríe la eje, je, je, je. Pero ríe más la i, porque se parece a mi ji, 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 ji. Así se ríe la o, po, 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 po. Pero no ríe la u, porque no ríe la u, porque el burro ríe más que tú. A ver, Urián Gato, ¿cuál dijo él? La pulga y el piojo, ¿verdad? El piojo y la pulga. La pulga y el piojo. No, primero el piojo. El piojo y la pulga se iban a casar y no se han casado por falta del maíz. Tiro, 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 liro, liro, tiro, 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 liro, la. Responde el gorgojo desde su maizal. Hágase la boda que yo doy el maíz. Tiro, lo tiro, lo tiro, liro, liro. Tiro, lo tiro, lo tiro, liro, la. Bendito sea el cielo que todo tenemos, pero los padrinos, ¿dónde agarraremos? Tiro, lo tiro, lo tiro, liro, liro. Tiro, lo tiro, lo tiro, liro, la. Salta el ratón de su ratonal. Amarren al gato, voy a padrinar. Tiro, lo tiro, tiro, liro, liro. Tiro, lo tiro, tiro, liro, la. A ver, Rubí, ahí, ¿dónde estás? Las 7 ya van a dar, el niño va a merendar. Las 7 van a sonar, el cuento no va a acabar. Porque el pequeño es un llorón que siempre sale con esta canción. Ay, mamá, mira esta María, siempre trae la leche muy fría. Yo así no la quiero tomar. Que se la lleve a enfriar. Las 7 ya van a dar, el niño va a merendar. Las 7 van a sonar, y
es cuento de no acabar, porque el pequeño es muy llorón, que siempre sale con esta canción. Ay, mamá, ya no quiero leche porque siempre está muy caliente. Yo así no la quiero tomar, que la vuelve a enfriar. A ver tú, María del Carmen. La gota de agua que da la nube como regalo para la flor, en vapor se desvanece cuando se levanta el sol y nuevamente. No, pero ¿dónde empieza? Allá en la fuente. Eso. Había un chorrito. Se hacía grandote, se hacía chiquito. Estaba de mal humor. Pobre chorrito, tenía calor. ¿Se desafina ella sola? Sí. ¿Quién sabe por qué? A ver, ¿cómo te llamas tú? Argelia Colín. Mucho gusto. El gusto es mío. Cuando la luna se pone re grandota como una pelotota y alumbra el callejón, y el maullido de un trote gasto viudo y su morro peludo se eriza con horror. Pero no falta quien mande un zapatazo, que salga hecho balazo a quitarle los chillón. El alero del místico tejado, el gato se ha quedado cantando esta canción. Para curar mi mal de amores, dijeron los doctores que no había salvación. Ahora me dicen gato viudo porque una gata pudo quitarme el chillón. Antes sacaba del mandado, me daba pa' mi helado, mi cine y mi furbol. Ahora con lo que me ha pasado, me tiene más enfriado que un hielo de highball. Gracias por el esfuerzo de volverse a sentir niñas y niños. ¿Les faltó el saxofón? No, faltó mucho. Bueno, sí. ¿Cuál es esa que tú dices? Esa que dice: ¿en dónde está mi saxofón? Ayúdale, César. Que no lo veo en el rincón. Ay, qué memoria de Carolina, me regalas una flor. Oh, es que no te sueltes de mí. Mis ojos te lo dicen con pasión. Y la verdad es que yo nunca lo pensé. Solo Satanás te pudo haber pintado con tan bárbaro pincel. Y por detrás te puso una gran cola y en la puta un cascabel. Mujer feísima como los párpados del Caifás. Tienes cara de nahual, te pareces a Luzbel. Uy, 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 qué miedo me da. Uy, no la hacen como dueto. El dueto Polo contra César, o César contra Polo, así se llamaría.